Ntawm no yog mus niag qe, hmo no yog ib tug maum phas hluas tua los ob tug, pab npua teb luj kawg, tug cuaj com tug cuaj com. Tus kaug los no kuv pam npua teb ces ntshe kaug luj kawg no na. Tus no yog tus nyuam xyuas, tus no tus pam laug kaug tsw tag, rog heev, tus cuaj com. Pam npua teb ces luj kawg no lawm na. Tus tod coj ib co me nyuam yaus, tus no tsis tau me nyuam, tus no ntshe tsis yog, tus no ntshe tsis yog nkauj xwb na. Nyob tuaj tus ntoo, tuaj tus qheb tau los ob tug, luj kawg nkaus lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Tua thaum mas 5 moos tawm na. Yog no txiv qheb tua coj kuv txhev kuv xya ncaug. Npua mas coob heev, kuv tua ob tug tag ces xav tua cov, kuv tua los ob tug lawm ces tsis tua cov xwb na, ces cov dlhia tag lawm. No tsaus ntuj lawm hab mas tsis dlej tsawv na, kiag tas li ib lab tawm kev. Tau xwb na. Tib no nag hmo los ob tug lawm hab na, hmo no los ob tug ntxiv hab. Tua tib no peb 13 leej, los ob tug npua no yog mas tag tag los. Los plaub tug npua lawm pig kig hmo hab, pig kig hmo tseem yog ntxiv na. Ces los ntxiv cas mas thaij rau mej saib dlua ntxiv na. Tus no, tus no luj heev hab, 100 tawm. No luj heev hab, tus tom no hab. Ob tug na, ib tug cuaj com, tus cuaj com na. Mas no mas tom qab na, peb no tas tus kwv tij tua los ob tug npua hab, mas ua ntej ob tug hab, mas no tseem ob tug hab no. Peb ces nyob ntawm chaw, qhov chaw dlo lawm, qhov chaw ib nus no, qhov chaw mus xauj seb los tsawg tug lawm. Puab lug txug ntawm ntag, yuav txug ntawm chaw lawm kuj mus pab tsa pob kws puab cab tshiab tshiab mas mus xauj seb los tsawg tug npua. Pob kws lug txug ntawm ntag lawm. Mus tsis tau mus txug ntawm chaw hab, thiab los tsis muaj xov tooj zoo hab, tsis tau them thaum puab tua hab. Xauj seb. Ob tug tiag li kwv tij. Npua teb. Ob tug npua teb tiag. Mas kawg nkaus na. Nag hmo los ob tug, hnub no los ob tug, qhov chaw dlhau tsis nrog puab mus kwv li, ntshe puab tshev zog chim zog xwb. Ob tug no. Ob tug ob no, yog ob tug ob kws nyob twj ywm xwb no mas no leg mus zuv xwb, ob leg hnub no peb yog ib hnub tsis pum li, ob tug npua luj. Luj tiag tiag, luj tiag tiag na. Muab ob tug no coj ntxiv tus no mas, ua ob tug luj tshaj tus kws no mas. Ob tug luj dlua tus nag hmo tsa. Ob tug luj dlua tus nag hmo yuav tua. Ua tus npau lug tiag tiag. Cov lwm no kuj tsis yog, tag kis muaj zoo tiag tiag. Los plaub tug npua, ib phom ob tug, phom ob tug, ob phom xwb plaub tug nkaus na. Muaj zoo tiag tiag li. Peb ces hom cawv ntau zag lawm, cawv es pw ntawm chaw xwb. Yog lug tsis pum, lawv xob li ntawd, thiaj peb sab dlawg saib lawm, yog yus ua tus mus yos. Ntawm qhov chaw dlej zog lawm hab ces peb mus tshua txug ces kab chaw. Puas tas, xab lwm hais peb tas tshua ntseeg. Tsis qhia xwb tau hab li tias tsis xeeb xwb tau mus. Ob, tsib kho rau kho nkaus. Kuv koj twb los nres puab zub koj xwb no, yog twb pliag koj sib rov qab sawv lug koj ne. Sawv tsees nuav xwb mas. Tsis sawv li ces tib xyoo muab txog no ces sawv tsees. Tib tog las. Mus nrog hub seb. Pob zeb tim ub, tus saum no. Nyob tim saum no es pob zeb wb sim tham txog npab mas. Ua liaj tus txho txho no na. Ua liaj tus los mas thiab plaub txho txho ces ua liaj ne. Nqa tiag, puab nqa tiag, nqa tiag peb hauv peb mus. Lub tas tso pem saud ces wb ces pum ces muaj ib xuab moos tawm ces wb ces cuag npua hub nkuaj xwb mas pem saud tas tso wb pum pem saud nyaib li nyaib xwb kom wb tua tsis nrov. Koj twb pum npua noj ntsuag koj mus tsis tau txug, tsis muaj tej tsawb, tsis muaj tsawb, tej muag txhov tej. Tsis muaj, ces ntaus plaws qhov tej xwb mas. Kom wb pum npua wb pum pem luag pem toj. Pem los nqaij ntau, qog cawv thiaj tsis tau li. Ua luag li, peb zaj mus txug pov ob las npias ntawm peb hauv li. Pov ob las los mas. Yuav ob las npias ib las npias los los mas. Tsis yog tias koj them los tag koj cov muag koj tsis pub peb. Muaj, muaj los thaum twg los nyiaj los yuav npias peb haus. Los nyiaj tag. Yog tsis los nyiaj ces coj muag xwb. Tseem tshuav, yus tso lem xwb ces tsis los li. Tseem tshuav kawm ob txhiab tawm, ib txhiab, ib txhiab tawm. Ib txhiab tawm tus neeg, ib txhiab tawm xuab moos 200 ntau zog tus tuab neeg tib tas, 200 ntau zog neeg saib hab, ib txhiab ntau zog xuab moos. Puas yuav los nqe tsuv? Yog tias yuav, puas yuav ib xeem tsib rau ne? No tas ib xeem, ib zaj ib xeem tsib muaj muag rau poj peb los npias haus xwb. Muag ib nrab, ua ib nrab. Nrab tom tes puab cov kws nws puab tsis tso YouTube puab, nws puab li thaij muag xwb. Zwm av ntau. Tshuav pob txha xwb. Cov no lag tag, ib nab tsaj no nqaij ntshiv nkaus xwb. Hle lub tswb ko tsib lug. Hle ib dlaim siab luj mas lab tshuaj. Tshuaj ces thov yawm kheev tsis lawv yeej ho yawm kheev muab tag yeej energy. Cov lub tshij na, cov me nyuam kub kub thov ib co mo. Yug kub kub es yug yuav nrug hlo nkaus. Tshaj tso ne, ib nab tsaj nqaij ko plaub tso ne. Cov koj mus qhav tas seb ua cas nqa nab tsaj rov qab tau. Tam sim ob tug tsis kam noj, ua ntxig no ob tug tsis noj ne. Tso ntau phwm, tso tsawg mam tsis phwm. Vas, nej tau seb ntxuav tom qab seb tawg txaus ces hais peb tsis nqa lus. Tawg txaus pw hlo ces tsis muaj ntsis rov tawg pig kis mam tso rov, muab tso saum tsuav rau pig kis mam tso rov. Cov mus ziab ziab no, ib pawg pob txha, cov nqaij ces puab coj qha lawm. Koj nyuj no ces nkeeg ua dlog tau los, nkeeg ua pig kis mam tso. Qha cov nqaij xwb. Cog lus los nrog koj. Mas no lug, tsuav ua lub tshaj lub qub lawm kuv tseem tsis txaus hab. Cov nqaij ntshiv twb tseem tshuav ntau lawm. Pob txha, pob txha tseem tshuav ntau, tas tsis tau qha. Muab nqaij ntshiv nkaus nkaus xwb. Tam sim no kuv yog mas kawg nkaus mas no mas thib ob los, ob tug ib yam nag hmo nkaus hab. Ob tug ib yam nkaus, mas no ob tug luaj. Ua no ib chim suav tawg qha hab cov xyoob zoo ne, ntshe tsam heev hu plawv xwb, tsam pob xwb. Tsis muaj tus maj tsis los no, tsis muaj tus maj twb tsis, pob tsuas li xaj ntshe yog tsis muaj no ces ntshe. Lub tsuav lus heev na, cov nqaij tseem tshuav ntau hab twb tso tsis tag. Ib ntag no tso. Ob noj tsis muaj me yog ob khi, ob noj. Khi tsis los kuv tias thaum no tsis ncu suav li. Noj tag ces pob tes tag lawm. Tsis tau hais li, tau hais lug. Twb sib pub nkaus lawm, hais tias zoo, thej coj yog khwv li os. Tshuav ntau vas. Yog muab cov no txhav, muab txhav los koj, kuv twb tso dlhau plawv cov tw pem ko mas. Muab txav txav txav. Muab lub nab no koj nqa rau pog. Ua tsu zam xwb. Ua tsu zam tso nws nyab nws naj raj xwb. Leej twg tseem muab lub zes zis coj zes na. Khov, khov kom tus plawv xwb, tus plawv khi. Luaj nkaus lub txaj na. Lub txaj txaus peb leeg plaub leeg pw. Ua nplooj tsawg ntev, nplooj tsawg hav zoov mam li ntev no. Tsawg ces luag tsawg ntxhw li. Txhob tau npus mas. Tag kis tshooj ua ntxiv rau lawm yog. Pob txha phim kis rau. Tsis koj tsis tso tej. Tsis ntim, tsis ntim lawm. Tsis ntim kuj tshaib pw xwb xwb na. Ua tsis npawg, ua lav no. Ua lav no. Ua lav. Ua lav rau mas. Nyuj av sab ntsws. Cas aub tsis noj mov los tsis muaj mov aub na. Ib nab nyuj no hais tias lawm. Nag hmo qhuav vauv qhuav cawv zos tias qhuav vauv lev twg xwb los. Ub, noj ntsuag xwb, noj tsis tag nqa mus teb li. Hais lus zoo zoo mas. Cov ntsuag no yog qhuav tus vauv yau cov na. Noj ntsuag xwb. Qhuav tus vauv yau, lub npe tiag tiag yog hu Tsab Looj na. Yuav paj ntsa qhuav tus vauv yau na. Ua koj ntshe nrug yawm Tsooj Sim Txeej ces ne. Tsuas pob txha no tas. Cov me ntsis ua nplooj npug cov pob txha tas. Tsav nkaj, xav phob nkaj ntshiv nkaus nkaus xwb ntau. Tsuas pob txha tas. Lav npua teb, lav nyoog tsa txiv li qaub xwb. Tsuav nkaj, nkaj ntau tiag tiag. 13 los coob tiag tiag li. Ces 13 leeg nkaus, rau tus npua nkaus na. Tuaj las peb mas las rau tus npua nkaus na. Tseem mus noj tseem coj aub mus yos ntxiv seb los li cas. Nag hmo qhov cawv zog lawm es mus them tsis los thov puab tua rau mej saib lawm kom yog. Hnub no peb mus yos mas nrug peb sawv dlawg mus yos. Them rau sawv dlawg saib lawm. Nqaij mas tshiab tshiab liab liab na. Pab no nqaij pab. Nqaij zoo nkauj tiag tiag li, qhuav liab ploog. Ces cia li noj li no li xwb. Tsis, yus thaij mas yuav tsum lawv qhov noj hab nquag thaij. Noj laav laav qab. Laav lauj. Tsis thooj. Cov ua li hem xwb. Tau liaj. Txiv liaj luj mas no tsis las npua lawm, las liaj xwb. Liaj no. No liaj tus no. Tej no yog taws mas sawv tuaj. Tej no tuaj mus xyov thaum peb tuaj tau ib hnub os. No tseem thav li. Kuv cov tawv luaj li lawm. Tsis ntse xwb. Tsis yus noj tawv huv xwb, tsis dlav huv. Cov ntxwm muaj ob zag peb zag nyuag. Ua ib tug kua neb tsis tag, tus kua neb tsis tag. Tus mas foob qaj hlo li lawm. Mej lam lug ntxub zog ces peb mam daj faib nyias ua nyias na, kom mej lug ces faib kiag rau cov lug cov ua cov li mas. Tsam qhov tauj li. Tshoob no hauv txhua tus nroj no mas. Ob dlaim xwb, peb dlaim. Tu nrho ib tag. Dlaim tag nyiag. Hnub no ntshe los phiv zuv lawm. Tsis teb npua tij no tas no tsis ua. Nruab nrab ntawd xwb ces cov nyuv los cov nyuv zoo ne. Cov nyuv tseem zoo xwb. Nab zeg khuaj ve qhov qub, muab khav ntawm zoo. Cov poj txhav xwb. Cov poj txhav tsis zoo no. Peb hla mas tseem tsis los los koj ua num. Los tau los koj ua. Tib no nkias no peb ua zog hlawv no yog zog mus nkias. Zoo nkias tseem tshuav ne. Mas yuav hlawv koj npua tij. Tshuav ib lub ne. Ob lub. Tag ob lub lawm. Mas kuv pab tsuas hlawv pab tsuas li twb yuav tag ib lub xwb. Xaj ntshe tshuav yog tag na. Kwv dlej los peb ntxub tes peb mus tag wb ua teb muaj teb ces thaiv. Tau ua los. Peb yog 13. Teb muaj teb. Mus ntxhe, mus ntxhe heev. Mus ntxhe ces rau au ne. Luj zag luj zag lawm, peb tsis noj nws luj zag luj zag lawm. Yuav mus tus no tsev xwb. Me ywm ua koj xwb hab. Tej qhov ob dlaim xwb. Nyiag. Qhov peb dlaim, qhov no ob xwb. Coj tom ko zoo nkaus, coj tom ko zoo nkaus plaub dlaim tsag ne. Yam tawv mus tib yam na mas. Peb dliav yam. Tej qhov ntau zog yog, tej qhov tuaj zog tej qhov nyiag zog. No xwb. Me heavy. Me dlaim khaws tso tso mam khaws. Los nqaij ntau tiag tiag li na. Muaj qhov qhuav los npaum no, ntau npaum no, nqaij ntshiv nkaus xwb. Tab tom yuav fais peb mus tsev. Cov yos los tseem yos. Ib cov no ces ntshe yuav mus tsev na, fais ne. Ob peb tus tsim hnyav heev li tsis tau. Me muab lauj rau plawv, tes muab lauj tom ntug mam li tso los. Poob nqaij tsav poob tsawg tus yog. Ua yus. Tsis cas tsis cas. Tej no khoom yau xwb. Khoom yau xwb. Them Moob li, kev puas yas kuas Moob kwv ve. Nrov lig li lawm twb tsis ntshe los. Tus coj nws tes quav na, tes. Peb tham tes peb cov naiv plag xwb. Ntshe koj tes xwb. Yog pov, ua cas na, faib xwb no. Peb yog kom peb muab faib kom plaub cov ib pawg kws cov tso aub. Cov kws nag tso aub li. Cov kws nag tso aub li. Cov kws tso aub tau peb txhiab nrhab aub ntawd muab luv, ua pes tsawg zog xwb no. Tuaj zog, xav zoo nkauj zog na. Tab tom faib nqaij lawm. Tus kev kev faib xwb ib pliag mam li kom faib. Muaj koj tub qhuas lawv qhov twg koom tau. Yus faib ces yus kev huas xwb no mas, yus twb xuas pawg tus luj tag yus paub tag ne. Mas tsuav yog tuaj tus khaws yus khaws kiag thaum tsuav ib ob tug khaws tag xwb yus khaws yeej tsis txhum leej twg. Ua dlaab zog, faib kiag npawg Tooj khaws kiag. Ua dlaab zog mam li. Ua dlaab zog, ua dlaab zog, pliag muab poob tas. Ua dlaab zog, tus txiv ua tuaj tom ntej ub los li, ua dlaab dlaab li. Ua tuaj lub tom saum ub los li. Ua tom no, ua tom no. Ua aub nyob huv tsam poob tseg tug aub los tseg tug ne. Peb pawg, peb pawg, peb pawg ntxiv. Plaub, rau, yim, 10. Tus zoo faib faib tas, koj los nqaij hnyav yog. Poob ib co huv tas. Poob huv aub nyob huv li. Khaws nqaij huv. Ub, mem muaj lub naj ntim zoo yam no. Ub, ib naj tsaj no kom cov no paj txha tav. Cov nqaij ntshiv, cov nqaij ntshiv los ntau npaum no. Tseem tshuav, tseem tshuav qha ib tug liaj no no, tseem faib tus liaj no no, tus liaj ntau, tus liaj luj. Tsis muaj kiv yog, nej noj qab ris tus kiv. Muaj tej dlaim luj dlaim yaub li. Peb dlaim tom koj yog luaj li, nyias tiag. Peb dlaim, peb dlaim. Xyov pab Hmoob peb dlaim tom koj. Nqaij ntshiv nkaus xwb zoo nkauj. Plaub tug npua teb. Faib nqaij nyuj no ua lawv hum dlua xwb. Tso pawg twg pawg twg ces ncu mas. Tso tom ko, tso tom ko, txhob lem li mas. Ob dles lawm xwb ne. Seb pab muab khaws lawm. Tus tua los los ib qho npov lawm. Tso lwm ob, tso lwm ob kuv thoob plaws. Lawv ib tug quaj, ob tug tus ib nyuag hnub ib mas ib quaj, tus luj zov ne. Tsis yog hais txiv neej pov xwb ni. Pov yog nyiam pem xwb li. Nrug auj kiag los nrug cov pem. Tso ib tug tso xwb, tso ib lwm thoob plaws, ib lwm thoob plaws xwb mas. Tso xwb. Tso ces koj tso tau, tso tau pem. Ua thim tawg thim tawg, yog mej tsis ua dab tsi na koj na. Ua koj yog mej qha peb li. Tus kaus nteb tus npau mas. Ua cov no tsis, Aub koj tsis los num ne. Yog faib tus aub ces faib tus liab. Muab taub hau rau pob tsuas. Tsuas pob ntseg liab. Ho xib hwb kws tseem tham xib tau tim tsib ne zoo ua lawm. Ob tug kws los ces nra ntau tham xib tau no koj yeej zoo tsis teb. Yus tus tsev yog tsis ua ces yus li mas nws tua los. Saib nkaus pawg tod nthuav dlaav pog tod luj los na. Los mus tom tod as. Ua laj tag mas khua, ua laj tag seb puas tsis tau. Nyiam no, nyiam no sib xav. Ua kiag ntawd koj ces koj ua koj li peb ho cawv xwb los mas. Mus tim li mas muab cov, muab cov tsis qab. Mus txug mas nyias rhu nyias, mas rhu, nyias rhu cov nyias rhu nyias koj ho cawv nkaus nkaus xwb. Tsis hu tsis noj li, yus noj yus li tsis xwb dua lawm. Es li tus tsis ne. Lub xib tau tsis muaj fais lawm, me txiv tsib ces me no ces me hu tus npawg li na. Ib pliag tso mas. Tsis kuav lawm li, xav hla los laj iab mas tsuas xav hla. Ib cov los cov dlaim nqaij luj, ib cov cov yau ntum dlua. Nyob twg ne, muab cov faib mas. Cov sab nrad yog los yog nqaij yau nkaus xwb. Txawm yog li yuav tsis xav tau sab nrad li lawm. Ib yam xwb li. Ua lauj. Hla peb liaj tiag. Hla los ib li. Cov hla tej liaj yuav tuaj tom no yuav tuaj yuav tom no los mas. Tsis rhu Ntshe tuaj pem no ntshe los tsawg. Wb mas muab pem no faib. Tshuav tias ne, tshuav pem lawm. Nyob ntawm Hmoob xub ntiag ces kov qhe xwb mas. Nqaij yau los tsis yog nqaij los puab. Muaj na, mus txug tsev ntsev muaj me cov dab kiv ub si tso. Kov qhe xwb mas. Kom tuaj nyiag nqaij. Los pob txha ntoo na. Ob lawm, pob txha na cov no na. Tus no ob tug na. Ntoo na. Tus tom no, tus ntsia tom no yog tus lawv ob tug luj na. Cov pob txha no luj ces yog yawg cov nkaus xwb. Tus no liab. Nqaij ntxim qaab kawg, nqaij mus tej ne. Neb khu tawg kom tag cov pob txha no mas neb tsis khu tawg cov pob txha no ne. Tim ob tug na, mam li zoo heev. Lub sij hawm na, lub sij hawm ntxim txaus peb ib pluag nqhis nqhis npe, haus cawv los zoo haus cawv nqhis nqhis qhuab qhuab qa. Muab lub plab hle. Ntau kawg nkaus na. Muab no ces muab ib qhab ib chim peb haus cawv tas. Mias puas muaj cawv ntau niam npawg? Muaj cov cawv kws tab tom zoo haus tsis qab qab. Qab heev, qab tsis zoo haus, haus cov kws yus nce xwb mam li peb tsham los ntiav. Ntawm mas cawv tsis qab, cawv tab tom. Tsis muaj cov pob txha luj no cov. Ntawm ntsis koj. Cov xub tuaj ntawd ces tso ib tug liv xwb. Lub fais tag, tsis muaj fais sav. Ua li yog puab sib sib li, peb pauv mus sib li luj xwb. Txog li yim nce xwb mas. Sib li yog ces yus plaj ces lus pom. Plaj tsis tau lub plaj, cov lub no koj saib yog. Mi poj tas naj zes na ib. Ua tau txog li tau. Ces mus tsev lauj. Tas, tas. Yog tuaj muab cov lub na. No yog 13 leej, cov no yog nqaij leb na, leb koj puag. Kuv yog tus txiv na, tus no tsis yog tus maum na. Qhov tshaj no na. Lwm tshav tshaj nyob pem sau li. Nthe no npam lug xwb yog. Nag hmo noj qab nyob yog tsis tau muab tshuaj ne. Cov txha lug ne. Cov txha leb lug ne. Cov txha leb lug ne. Txha leb lug, muaj txha leb lug xwb. Cov twg? Yuav cov ko li. Ua txha nyab dlhau hab. Ib ob peb plaub rau xya yim cuaj kaum. Zoo txha poob ntoo lub npab. Txhas lej nplom nplom, txhas lej kev kev ntoo li. Yus txhas hla xwb ces, txhas hla ces yus yeej nrhiav tshuaj dab tsi los. Koj yuav lub pob tw tom no coj mus ces yus kub nyiaj ces los pleev. Tej tawv pob tw, ho tej tawv tawv ko ces yog mus poob xyoob poob ntoo luv los cas huv cas pleev cas qhwv ces yus Moog hlo lawm ces yuav cas moog li tig nrig. Tus txiv ces tsis kam pov na, yuav thau aub yog los ndlev thau rau npaum lus yog nqe lawm na. Pov hais tias tsis thau ces nuj tua ces tsis thau ntawd rov ces tus tsev ces ntsoog txhav ntsoog nyag. Koj hnub tua mas nyem kam ntsoog nyuag, hnub rov qab no ces nyem ua tus kws yuav nrhiav ko ces hla. Ces muaj ces muaj xwb, yog tsis muaj ces tsum xwb no. Nrhiav ces muab nkaj nrhiav ces, muab nkaj nrhiav ces los. Koj lub, tsis lub li tig lub. Suab ib ob peb tso. Hla hla mus khaws puas tom. Ua pum lawm, txav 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 tsis ntawm xub ntiag lawm. Yuav cuab tsum lawm. Mus na, yav zoo tsev. Tab tom mus tsev, los txog nkaus ib leeg ib naj nkaag qeeg li xwb. Lub chaw pw no, pw no, tsuav qhav nqaj lub tom no. Lwm zaug mam rov qab tso tuaj yos dua no los nqaj txaub nkaus ris li lawm. Los plaub tug npua, ib tug liab hab qaj kum hab nag ncuav coob hab kom xov tooj txaj txaj xwb, xov tooj fais tag lawm thiaj tsis los ntau.